Ǧeḥḥa d ureḥwi. Yiwwas ad iruḥ Ǧeḥḥa ɣer tessirt ad d-iẓḍ irden. Ad yekker yeddem aḍellaɛ, tefk-it tewwurt yettaken. Alarmi yewweḍ ɣer dinna, yebda deg uswaḥ tigad-is. Sa deg widen medden itekkes-d, yettarra s aḍellaɛ-is. Deg ureḥwi ad t-id-iwali, yenna-as: "Ah, ah, a Ǧeḥḥa, acu txeddmeḍ akkenni? Ay amcum, yenɣa-k ccreɛ." Yenna-as Ǧeḥḥa: "Susem kan, a weddi d abuhal." Yenna-as winna: "Dayen kan, lɛaqel si gar lɛaqel. Lemmer d tidet tselbeḍ, tili d-tekkseḍ seg wayla-k. Ayla n medden ad terreḍ, ad ternuḍ seg ddemma-k." Yenna-as Ǧeḥḥa: "Justement, nekk d abuhal yiwen din. Lukan ad xedmeɣ akka, teqqareḍ ad uɣaleɣ d sin."